Tuni pen Pasian in kha lamah hong zatsak mahmah. America green card zong ngah khin. Ahi hang Kawlgam ngiat a Pasian na sem nuam a hong ciah vingveng. Limtak a na sem lo ding kisa Kawlgam a zi bang nei phot zenzen. Tua khit tak ciang deihtak a Kawlpi dungsuk pan hong kipanin Topa in zong hong zatsak. Nung deuh mahmah zong Malaysia zong tampi takin kilamthakna a ngah Sia Khai le a lawmte amau tuni hun hong nei ding ahih manin ah, teci panna peuhmah mai ni piak khin to dingin, lasakte bel minute 3 khawng ahih teh lasa dingte bel la sasak dingin, teci panna hi mim tuni kikhak phot cih. Hun, amau hun tampi zan nuam zaw i cia maw? I thukim hia? Lungdam lua, thukim manin nuam mahmah maw? Nong thukim loh kha ding a dah mahmah ka hi ve. Hong thukim note lungdam. Masa phot in a lasa dingte hun hong pai ma in ah, siapa hong meisep phot, hong ding phot dih o, Sia Piang pen amah maw? Sia Piang a nung lamah tawm hong daksak dih o. Sia Cin Khai Piang hi na, tu lai dan hi le pen CK Piang maw? CK Piang. In, amah tawh ka kiho zawh zong sawt khin hi napi in ah, nung deuh ah aman Joshua cih khat tawh lai hong pai ciang ah, Joshua kuai mawk ding a ci khin a, Joshua lam thei lo. Amah i Lai Siangtho min na hi ahi ve maw? Hiah i sanggamte nih zong hong ding paksai dih vo leh, sia nang amau a min tawh bang hong meiset paksai o. Kai i mai khat na pia pak dih vo. Dente amau hun dan khat hong la toto dih, amau deih dandan ci ni. Tuni pen ciangtan om lo maw? Hi, tai kua mial no le mial hi maw kai. Halleluiah. Sia nang meiset tawh i lawmte. Ya, Mamang maw, amah. Mamang. Nung lam hong ngau Mamang. Tangval lai maw, papi khin? Tangval lai. Oh, tangval lai. A gei ah, Lawm Khai kici maw, Khai No. Khai No. Mah zong pa tangval lai. Tangval lai. Siapa bel tangval nawn lo ei maw? I nau zong nu he pasal ai. Oh, pasal hi. Pasal hi kum 3 pha ta mate. Pha ding hi ta. Oh, pha ding hi. Lungdam ei leh. Thu tampi tak za ding e, amah nuam mahmah hang. Amen. Hi tak bel amah sawt taktak a thu gen theihna hi le lai ve. Ip om lo ding. Amen. Lungdam ei, tua hi leh tu lasa dingte, thu teci pang ding pah lo ci khin hi maw? Lasa dingte a kiging sau i om zelzel leh tua teng la bel hun sawt lo ahih teh Pasian phatna maw, khai le khutbetna tawh a kipa vo dingte mawk ni. En cia nei ding maw, nei lo ding ngaihsun leu cin. Tua le bang hang ei nuntakna kikhel lo ding? A kikhel loh pen siang gen leng Jesu i neih loh man ahi maw? Jesu nei leng kikhel ahi maw i nuntakna? Tua pen ei sep hi lo ahi maw? I neih Jesu in a hong sem ahi ve. Gupna ngah i cih pen a nuntakna kikhelte ahi maw? Um ding a, i nuntakna a kikhel kei le maw? Lai Siangtho gen dan a gen le hang, Jesu a kinei nai lo, gupna a kingah nai lo ahi ve. I up Jesu i neih tak ciang, i neih Jesu hangah i nuntakna hong kikhel. Tua ciangah Lamka lam panin lah la hong kiphuak. Khrist hoihna kei a hi a cihcih tua hi guai. Jesu pianzia a kinei ahi ve, Jesu i neih tak ciangah. Hih tuithawl pen a gentehna Jesu ci ni. Ken Jesu um in ah, Jesu ka neih tak ciangah hih tuithawl pianzia pen a nei ka hi ve. Tua pen kei pianzia hi lo. Hih tuithawl pianzia tawh kei nungta ta ka hi ve. A hiangah hih tuithawl kei sungah hong om ma pen kei pianzia pen hi ahi ve. Hih tuithawl i manphatna pen kei nuntakna om lo ahi ve. A hiangah Jesu ka neih tak ciangah hih manphatna in kei man a manpha hong bawl. Hih hoihna in kei hong hoihsak. Hih pianzia in kei hong khel. Tua hi ei guai.